Hey, you don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing, and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. I just wanna see how beautiful you are. Nomor antrian 4. Silakan Bu. Selamat siang Bu. Ya. Ada yang bisa saya bantu? Ya Bu, ini ibu saya sedang sakit. Oh, sakit apa ya Bu? Sakit batuk dan tenggorokan, kadang-kadang juga ikut sakit saat batuk. Oh, batuknya kering atau berdarah? Batuk kering. Oh, batuk kering. Tunggu sebentar ya Bu. Saya resepkan dulu. Udah berapa hari? Sudah 4 hari. Oh ya, tunggu sebentar ya. Ini ada saya kasih obat batuknya. Nanti silakan aja tebus ke apoteknya ya Bu ya. Ya, makasih. Ya, Bu, makasih. ya semoga lekas sembuh. Amin. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Terima kasih Bu. Bantu Bu, Ini saya mau menebus resep dari dokter. tunggu dulu ya resepnya ya. Ya. Bentar ya Bu, saya hitung dulu obat-obatnya. Ini semuanya 100.000, mau ditebus semua atau separuh? Tebus semua saja. Oh iya, kalau semua 100.000. Oh iya, terima kasih. Saya siapkan dulu ya Bu, bisa ditunggu dulu. Ya. Bu Maulida, ini Ya. obat untuk Ibu Bella Bu. Oh iya, makasih ya. Nanti saya panggil ibunya. Atas nama Ibu Bella. Benar, ini dengan Ibu Bella. Ya. Ini Bu, dilihat dari ini, apa benar Ibu sakit batuk kering? Ya. Jadi ini Bu, saya sampaikan ya cara pemakaiannya. Obat ini kan merupakan obat golongan narkotik. Jadi Ibu minumnya cukup 2 kali sehari dan apabila perlu saja. Kemudian disarankan untuk Ibu untuk tidak minum minuman dingin dan Ibu dianjurkan untuk banyak meminum minuman hangat. Terus ketika Ibu minum ini kalau bisa Ibu jangan berpergian dulu seperti mengendarai kendaraan agar menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Ini Bu, obatnya bisa diambil dan obat ini ditebus dengan resep dokter ya Bu. Ini efek sampingnya apa ya? Efek sampingnya itu tadi bisa mengantuk. Jadi ketika Ibu ini mengonsumsi obat ini, jadi Ibu kan anaknya, jadi saran saya untuk Ibu mengingatkan kepada ibunya untuk jangan berpergian terlebih dahulu ya. Makasih ya Bu. Ya, sama-sama. Isi Bu mau berobat batuk. Batuknya kering apa berdahak? Batuk berdahak. Dahaknya susah keluar nggak? Ya, tapi sama keluar apa yang cocok Bu? Oh ya udah, saya ambilkan dulu ya, tunggu bentar ya. Siapa ya ini? Maulida. Oh, Ibu sakit batuk berdahak ya Bu? Jadi obat ini Ibu minumnya 3 kali sehari setiap 8 jam. Kemudian hindari dulu makan makanan yang berminyak ya Bu, dan jangan minum es dulu. Kemudian efek samping obat ini bisa mengantuk. Jadi ketika Ibu mengonsumsi ini dianjurkan supaya tidak melakukan perjalanan jauh dulu.
Ini obatnya ya Bu. Semoga lekas sembuh. Terima kasih. Ya.